Dem say make you and your mama go swear ofo. You say naye naye, you no dey swear ofo. Dem say make you and your mama make una go take oath. You say no. Dem wan just know say you and your mama hands are clean. Dem wan know if una hand no join for wetin kpai Kambili. Chicken na. Na only wetin dem dey ask you say make you do be that. I no know why the matter come too difficult for you. I no know why you no wan come go. Juju juju. E get any other thing wey you do hide wey we no know? Since you say your hands are clean, you say you are innocent, you and your mama. Then go swear. But come o, my people, e get one thing wey I hear o. I no know whether na true. Dem say these days now, woman wey e strong or man wey e strong, dem say ofo and juju, e no dey kpai dem anymore. Na wetin I hear I dey talk o. During the days, ofo, those juju, dem dey give dem ogogoro and correct kind kind. But now, na Hennessy and wine dem dey give dem drink. So all those one wey dem dey say dem tell Judy Austin and im mama to come swear ofo and dem refuse. Come, guys, if Judy Austin and im mama want to swear ofo, dem go swear ofo because dem know what to do. Only wetin dem go do, dem go go a stronger native doctor place. Dem know, no be me go tell dem. I just want to educate some people wey e be say dem no know. Dem go go to a stronger native doctor place. Dem go tell the native doctor say, "I wan go take oath o, I wan go swear ofo." Wetin we need to do? The native doctor go baff dem. After baffing dem, e go give dem something drink. When dem go there, dem go swear ofo, dem go dust their bum bum, dem go go and nothing go happen to dem. Na before ofo dey kill, ofo no dey kpai anybody anymore. I say make I clear that place. My wonderful and amazing people, una welcome back to Ada Universe. I greet and I salute all of una according to una time. If you are new to this platform, Ada Universe TV, you never subscribe, or you dey come across my video for the first time, or you dey watch my video before and you never subscribe, why now? Please join me, support your sister by hitting and smashing that button wey dey say subscribe. If you dey watch me from Facebook page, please, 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 abeg, make you press the button wey dey say follow. You don support me be that, guys. Now, I wan tell una something. Always put on your notification bell. So anytime when I put any program, you dey among the very first wey go see am. Make una still dey follow me, dey share my video. Make una dey like my video and dey leave your comment for the comment section. You don support me be that. E get wetin dem dey call super thanks, so abeg make una put hand for the thing wey dem dey call super thanks. My people, juju juju dey cry. Oh yes o. Juju juju dey cry. I know say the thing no dey sweet forever, but the time wey she dey do am, she think say e dey sweet forever. E no dey sweet forever. For those of una wey dey take juju marry, how long? How long you go dey renew, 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 renew? How long you go dey put for food? How long you go dey put for kpekus? Let love come natural. Nothing like natural love. All this by force love, e no dey pay. Okay, now at the end of the day, na see gbas gbos gbos gbas na im Akpakpenugu bag of rice dey get. Since wey you come out 28th of April 2022, no be you come out say you wan become a second wife? At the end of the day, where second wife don carry you go? Ola in-laws dey give am to you woto woto. Nigeria in-laws dey give am to you woto woto. The whole world, fans, relative, family and friends, dem dey do wetin? Dem dey give am to you woto woto. Judy Austin, Zukwani Kenu, do yourself a favor, like, pity for yourself. Enter house. My people, my people, wahala, dem say e dey too much. Now, I wan knack una wetin go surprise una well well. That's why I dey always dey beg una, watch my video to the end. Make I knack una the one wey go surprise una. As the matter dey go so, when e be say our beautiful Queen May don travel abroad, yes, our beautiful Queen May don yakpa. She yakpa with her children. Shebi na wetin una want? Una dey tell am say yakpa, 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 yakpa. The woman finally don yakpa. But no be that one carry me come, okay? Now, for your information, he never divorce his husband o. They are still husband and wife. He never pack comot for yo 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 house o. She still living in that house. Key dey for her hand to the mansion. Na she get am. Nobody fit follow am drag am. But After the whole gbas gbos, Yul come see am say, okay, the way this matter dey go now, I don't want to lose my family. I don't want to lose my wife. I don't want to lose my children. Wherever they dey, me too, I go yakpa. My people, my people, Yul Edochie, the popular Nollywood actor, wan yakpa o. He wan yakpa. He wan go meet him wife and the children. So he don call me, tell me the country wey you dey, because as e be so, I dey waka come meet you. Even me sef, I don tire. Now, guys, in case if you no know, una dey call, una see wetin dey call the prepare is real. The prepare is real. E dey face yo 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 because people wey dey see am recently, so boy na wow. If you see your guy, oh boy na wow. If you see our guy, our guy don dry, our guy neck e don long. It's not easy o. It's not easy to be a polygamy. Jesus, it's not easy to marry second. Come o, those of una wey dey marry five, six wife, how una dey do am? Is it the women are minding their business, or they dey worry theirself, or they dey fight theirself? Abeg, if you know say you be man, you dey watch me, you get two wife, three, four, five, abeg, come teach yo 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 how they dey do am. Because I remember when Regina Daniel husband, wey dey call Mr. Ned Nwoko, the billionaire of Delta State, Nigeria, that businessman, wey dey marry to our Nollywood actress wey dey call Regina Daniels. His name is Mr. Ned Nwoko. In case if you no know the man, make I tell una the man. The man come one certain time come advise yo yo yo. He come let yo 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 know say polygamy is not for children. Polygamy is not for boys. He said polygamy is for men. I come say, wetin this man use this word take mean? Polygamy is for men. That means if you no chop belle full, you no fit just enter polygamy. Polygamy is a very big thing o. The woman wey you wan go marry come join your family, you dey for the woman mind? The question is no. You dey for e belle? The question, do you know how e prepare come? The question is no. But to avoid all these things, for peace to reign, if you get one wife, please try to work with your wife and your children. This third party, fourth party, so aka m adịrọ ya, my hand and my leg e no dey. I no know one, I no know two. Now, yo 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 now dey let Akpakpa Enugu bag of rice, because Akpakpa Enugu bag of rice don do everything with her power to make sure say yo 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 come back. Yes, you guys heard me right. E dey do everything for yo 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 to come back to Enugu. Because I hear say e don rent apartment. One of our sisters was telling us that she had rented two room apartment. That's what she's good at. Yes, she's good in renting apartment. That's okay. They say after yo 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 don kick am comot for that his house for Enugu, they say she went ahead to rent another two bedroom apartment in Enugu. Now say, you know say this girl dey used to Enugu. She know Enugu left and right. You know say when she dey friend the yo yo yo, dey hide. You know say she sabi hide. She like man to hide. If you wan follow man, e like to dey hide. I no like public one. She like those backyard play. She dey like those backyard play. She's not bold enough for a man to present and say, "This is my wife." No, that's why she dey like something second wife, third wife. Maybe if yo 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 leave her now, she'll go become third wife somewhere. It's possible because she can never be a first wife. There's no man wey go open eye for this world say the man never marry before. He just come marry Akpakpa Enugu bag of rice as what? As a first wife, it's not possible. Either she be second, third, or fourth. That's what she's good at. If you go even be second or third, maybe from fourth, you know, people will come for her. The type of people, they get those men now, those native doctors, they say they look for wife. You go go. She go go. She go go marry them. There's no doubt about that. The problem wey I get now be say, yo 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 wan yakpa. Now, Akpakpa Enugu bag of rice don try to go straight for hospital, discharge herself from hospital just for yo yo to come. E no see am because they tell am say if yo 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 see your eye, eyeball to eyeball, yes, the medicine go work. But if yo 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 no see you eyeball to eyeball, the medicine no go work. Una dey get me? Hello? So she did everything to call yo yo. Information reach our hand say na yo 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 brother na hold yo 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 phone, and e come be like say yo yo eye don dey clear. Na make me dey beg una, make una dey pray for yo yo yo, say God open his eyes to see, because una know say he's blind. Blind, not be physical blind, but blind inside. Yes, that's what I mean by blind. God open yo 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 eye to see. That shikena. so that he go see say this woman wey he dey eat with so na pure ekwensu, because he doesn't know. He no know say this woman na destiny killer, AKA joy killer, AKA destiny killer, husband snatcher, home breaker, joy killer, akpa akpu, akpa rice, akpa beans. Nwanyi Jezebel ekwensu. He no know say this woman is amosu, complete amosu. There's no doubt about that. So guys, please, before una dey say how are you to any woman, make una dey careful. Are you strong? These girls these days, their kpekus get it o. Don't try Naija babe. I know say Naija babe, this thing wey I dey talk so una no go like am, but we know ourselves. Una know say I know una. Most of una these days, una only take ordinary hand waka because oke ọchịchọ, all babes dem want to drive car, all babes dem wan rich, so dem dey target any man wey come across their way, check am, dem go cut am. So any man wey come around them, dem don already prepare the charm, dey wait. Any man wey mistakenly say, "How are you?" He say, "Fine." You are in trouble. You don carry the family problem. The next day go tell you say papa no well. The second day go say papa, him mama dey hospital, their house fall, their car break, him mama born, his sister born. You go carry all your generation problem put for you, just like the way Akpakpe Enugu bag of rice target yo yo yo. Immediately he target, I catch am. He carry the family problem. He come put am on top of yo yo yo. Na wetin he do be that. He carry his family problem. He put am on top of yo yo yo. Yo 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 talk to the ATM machine. Yes, if your mama wan chop yo, if papa wan chop yo. Na so naturally, na so Nigeria girls be o. Don't get me wrong. Nigeria girls, once you don tell them say, "How are you?" He say, "Fine. I like you. I want to friend you." He accept. You don dey friend am. Automatically, you don carry family problem. If your brother wan pay school fees, he go call you. "Oh baby, my brother wan pay school fees. I don't have money." Take. "Oh baby, my mommy was sick. We don't have money." The boy say, "Take." As you just begin to give, you have gone. You are finished. You are finished. The next thing, they'll carry your name to native doctor. Anything wey they ask you, pack am. You can even forget your own family sef. You no go even remember that you get wife and children. If your wife and children ask you money, you no go even dey give them. Na that babe, na so Judy Austin. Exactly. She's not different from other. They are all the same thing. Some of them, some nice ones still there, but 95% is like that. 5%, okay. My people, una know say as I dey talk am, as I go talk am reach. Babe are not joking these days. Babes, their eye don tear. So if you be man, yakpa, run. When I say run, run. Akpakpo afa. Upon the native doctor to native doctor waka, prayer still break am. Prayer is the key. See prayer wey we start to dey pray that day. Yo yo yo, eye don dey open. E don dey realize say e get family. E dey realize say e get wife and children, and he doesn't want to miss them. At the end of the day, who cried last? No be you dey cry now? Oh, na wetin I dey try talk be that. Say stop using juju to catch man. E no dey pay for your own good o. Make I leave una for here. Share my video, and I go see una for my next video. Thank you guys, and God bless you. One love, guys. Bye.